Zaum no kuv tus me tub, kuv muaj ib tug me tub no yom, nws nyob deb deb ces nws muab tsis tau cov no coj los kho nws no na. Nws tus poj niam ces raug tsheb nraus kav ceg piam lawm no ces nws nrhiav tsis tau cov no no ces hnub no nws hu hu maiv kom kuv mus nrhiav no ces kuv mus nrhiav cov no rau nws os. Kuv tuaj nram tsev rau ntawm no ces tuaj tag ib teev ntau na, tuaj tag ib teev ntau, yuav luag ob teev kuv thiaj tuaj txog na. Zaum no ces kuv tuaj txog ntawm cov npauj zeb no lawm na yom. Cov no yog npauj zeb os, peb hu npauj zeb no, peb Hmoob peb hu npauj zeb no na. Nws zoo zoo nkauj li no na yom. Cov no nws nthuav nthuav lawm, ho cov tsis tau nthuav mas nws zoo nkaus tus kab nyuam aub na yom. Cov tsis tau nthuav mas zoo nkaus tus kab nyuam aub ntag, ho cov nthuav lawm ces nws zoo zoo nkauj ua no na. Nws zoo zoo nkauj ua li no na, cov no na. Ntawm no muaj ob peb tau yom, muaj ob peb tau tej no na, tej no ntxhee yeej zoo zoo nkauj no. Lub caij no ces yog lub caij tuag tsuag thiab na yom. Ces nws muaj ob peb tau no ces yus mus yos yos ces pom ob peb tau, yus mus nrhiav nrhiav pom ob peb tau li xwb na. Cov pob zeb no txias txias nws thiaj muaj na. Ntawm no tob tob siab no no kawg li hnub no na. Teb chaws no no tshaj plaws li os, nej lwm teb chaws puas no na? No no them os. Hnub no kuv tuaj ces tshee kawg li na, tsam no na. No tshaj plaws li, tseem tuaj rau tej kis tsua no thiab mas no tshaj plaws li na. Es kuv yuav los muab cov npauj zeb no mus xa mus rau kuv tus me tub thiab me nyab na. Kuv tsis hais npe na yom, kuv tsuas yog hais li no xwb es nej yeej paub lawm os. Ntawm no yog npauj zeb na, es kuv yuav muab tej no, kuv yuav de cov no, kuv yuav de tej no na. Ntawm no yog npauj zeb na. Nws tsis muaj li na, cov zoo zoo tshuaj no ces nws tsis muaj li os. Kuv tus me tub me nyab nyob deb deb, nws lub teb chaws qias qias tsis muaj cov npauj zeb no no ces kuv ho, ntawm no kuj nyob deb zog ntawm kuv thiab tab sis kuv tuaj ib ob teb tsoov txog na yom. Ces kuv ho tuaj pab nws muab xa mus rau nws na. Kuv yuav tuaj muab cov npauj zeb no mus xa rau nws. Cov no yog zoo zoo na, Nyab Laj ces Nyab Laj hu ua kaus npiam lav no, Pob Yib hu kaus npiam lav no na, cov no na, Pob Yib hu kaus npiam lav no. Tab peb Hmoob ces peb hu npauj zeb no. Cov no ces nws zoo nkaus tus me kab npauj na yom, nws zoo zoo nkauj na yom. Kuv muab tau na, nws zoo zoo nkauj li no na yom. Cov no yog npauj zeb na, ces kuv yuav muab xa mus rau kuv ib tug me tub. Nws tau mus raug mob li ntawd ces nkawd ib niam txiv muaj nyuaj nyuaj siab kawg na, teb chaws chaw qis ces tsis muaj tshuaj na yom. Ces kuv pab tuaj muab cov tshuaj no xa mus rau nkawd na. Kuv yuav xa cov no mus, kuv yuav rau rau siab de seb tau li cas, ces kuv yuav xa mus rau ob tug na. Lub hnab na yom. Kuv lub hnab na, lub hnab es tshuaj yog lub no. Poob ib tug no lawm thiab. Zoo nkauj no hav. Muaj tej qhov no thiab.